Womundwɛ jɛrem ko ja vo Bangladesh vara tei ne ye ko na jege daane to mo. Ko ye nɛ ne maŋa kam konto vio kom na ye tei to mo. Vala bam maa yeini ba tiini ba jeeri kolokolo na chana ba tei to mo, dedaane vio kom na ye tei to. Konto maa yeini ko pa se mumundwɛ bam ya ya kuuni ye ya ba lana na du ya ba nɔŋe. Mumuna jɛrem maa ye se yeini ma won kolokolo na ma maŋe mumun kam na kɔge tei to mo manke. Ywo maa ye de ke Wɛ lei nɛ ne vala balo bam na wo jei kam konto ne to yeini we Wɛ tiini o pa-ba kolokolo banto bam tete na wó wane ba ma lɔre mumundwɛ bam koro na ye tei to. Jei kanto maa ye na wo ke tei se mumun kam ko lanyerane to mo. Bangladesh vala maa we mumuna se ka ko lanyerane to mo ye na fere mumun kam maŋa kam konto ne mo n jege se n bobo n ta n kwɛ-ka se ka ye zaŋe ka chɔge. N na la mumundwɛ se ya taa lana n jege se n nii ya baŋa ne mo lanyerane ye ya ko lanyerane. Ye pa se kansolo taa wora mumun kam mumundwɛ bam wone. Konto ko ne ko wora ko pa se mumun kam yeini ka kuumu ye ka ba ke lanyerane. Konto maa yeini ko pa se mumundwɛ bam chɔge. Kaane wonto dɛ n toŋe ye o we n te daane o bia dɛ yeini ba ke mumun kam lanyerane kolo na wó ke se vara ye zaŋe ba chɔge mumundwɛ bam to. Ye ko ti ne o we ko ti ko ye lanyerane dedaane mumun kam na yeini ka ye teiri teiri to. Na pa se dé cheiga jei kanto ne vala wonto Maria teo kom ne na tage tei to. Wonto wom dɛ nɛ zamesem doore mo ye yeino kom konto dɛm tiini ko woli. Ko maa ye nenɛ ne o wo daa ba ni faŋa kam banto dɛ na yeiri tem ba ye ba ke mumu-bia chɔga. Amma wonto na zamese tei to ko zena maŋa ko ye doa maŋa ne ka ko lanyerane. শোনা যাক সেই সাধারণ মানুষগুলির অসাধারণ অভিজ্ঞতার কথা। মাচাং বানানোর বুদ্ধি আমরা নিজেরাই করছি। Yo sẽd maa ye ne na n yeno doogẽ kom ba na nɛ tõ wo sẽn ma tebl mo n zɩge n dɩ n bu sa a koe mum-bia a dãn ko bãngã ne. ছেলের বাপ দুইজন মিলেই করছে। এটা বানাসি ধরেন বাঁশ কিছু কাটোয়ার ভেতর লাগছে আর লোহা লাগছে দড়ি লাগছে সুদিলে লাগছে। An kãadrã na n tɩ tɩrge ma jen yɩd bãmb dẽ na w kɩte se mum-bia t'a lana la n yɩrã tõ dɩ ban tɩ tar ne. Ko maa tɩ ko yɛ kolko na chãna tɩ mo se n yen n wa ne ni wõn-tõn-to n tɩ tɩr sõngã ne, amma ko ba tĩ ko chãna na wa ne nɛ gar wẽ n maan ke wõn-kõn la n yɩrã ne se n dãn ko bãngã ne ye koko. আমার কিছুই কেনা লাগেনি, সব বাড়িতে আছিল, বাঁশও বাড়িতে আছে, এই জন্য ওইতে অল্প খরচই কাজটা হচ্ছে। এটা সহজ কাম, এক বেলের ভিতরই বানান যায়, বোক সাত করলে এটা বানাছি। মাটির ধান শুকালে ধুলো বালু ভরে। Mumun doas jɛrem ye sẽn dãgd teebl bãngã ne mo se digre t'a wora mumun kã yɩrã ne se ka ye chɔge ko daare ye kõnt kõn kʋ yen ko pase ka ke lan yɩrã ne ye zuzurba doeka. আর মাটির থেকে তুলতে তুলতে অর্ধেক ধান হাতে নষ্ট হয়ে যায়। ধানের বুদ্ধি দেখলাম যে জ্যৈষ্ঠে আষাঢ়ে যখন ধান হয়, হওয়ার পরে যখন অতি বৃষ্টি tɩ ban dɛ yere ye tɩ den yen de ke pa mumun doa yen ya chɔga ko maagd na ne doa ne ne maŋa ne, amma lele kõnto se n jɛre mumun doa tõ dẽ na n lɔr lan yɩrã ne ne n jig sẽn koe n dãng tabl bãngã mo se ko wolem se mumun kãn t'a lana. Yo seni ma ta ye ne n tabl kõn kõnto bãngã ne yona jɛr ko bãngã ne wa n zãn zãn koe ko tɩ ko bãngã ne kõnt wã tõ ko maa ta ye mɛɛmõ na koe mumun doa n tĩ ko bãngã ne ye ko tar lana. Na la n jɛr mumuna n koe n dãng tebl bãngã ne tɩ kõ yẽn ko pas vara ba dã mumun doɛbã ye kʋ wol n la n yɩrã ne. মাটির ধান শুকানোর Lood maa ye tebl kõn kõn tood na tɛ ko tãag tɩ n kʋ yẽn kʋ wol sẽn na mumun doa ba na lana la n yɩrã ne yẽ dãmb bãmb vũn je mumuna dõng teen n bãn du. শুকালে হলে কোনো কিছুই ভরবি না। বৃষ্টি এলো তখন রোদে তো হাতে ধান কাদোতে মাখে গেল, ওই ধান আর বীজ রাখা যায়নি, তখন হয়তো পরের বাড়ি থেকে বীজ এনে হয়তো ইয়ে করে লাগে। Dɩ ba na zãms yo এটা বেশি হচ্ছে। lele kõn tɩ tõnd valaba na we Maria tɩ kõ ne tõnd গ্রামের অভিজ্ঞতা থেকে মই আমরা কি শিখলাম? dɩ zãms wʋna আমরা শিখলাম dɩ gesr nii mumun biamo la n yɩrã ne dɩ tɩtɩ করতে হবে, dɩ gesr fãagde jɛr mumun doam la n yɩrã ne কটকটে করে se ya t'a jege. Nɔnɔŋa se n jɛre mumun dɔa yi yani kwen tiŋ tega ne se ko pa se zuzuru zo ka ye ka kuuni kwe na n jɛre tebul baŋa ne ye konto woli ye nɛ mumun dɔa ya na lana to din nɛ je kantene we na wane jɛre mumun dɔa lan yera ne শুকানোর মূল n nɛ মন্ত্র mumun হলো kalka na lana to রোদেই নয়, বাতাসেও বিষ শুকানো সম্ভব। আমাদের মনে রাখতে হবে, কটকটে শুকনো বীজ মানেই ঝকঝকে ভালো বীজ।